bamura bachikuya mandege usito somya bamura bachikuya mandege. Wakirivia omwancho muligirira ogetembe television ekero ciaragire chinsa 12 nechitegeka 15 nemo chabono mambia ekero nachiko chako muroberi bwetwani agetembe rituko ria ijuma eyore ijuma ya kabere kegima ase omwako yega o 2025 enare ukuboryanga ekero omwako chagete osekero omwako chagete wiki yaeta nigo kwa batia marora mange kuba mono ekero bone ewiki ntangani kwa yekorire kegima ya kabere yasoire ninki gosekeri wachakire kobeko mukia ase chigori chiri chao kwa begete ase enchera iyo bwamo kaba ime iyo muroberi yega wika chinsa inye ekero rero turachikorigereria ase oboime mono amangana yechisemi una bono ekero aborokiwa ekirasi ge 12 bagenderete gochengira amachibu abo gose amatokeo yo mwaka oeta mwaka bwechiri bubere 2024 igore gose igora chikobanenche Matilda Obaigo ime yo muroberi yegari tukoria rero nanda sengo koboria onyare usangana inche ase enchira engia kegima gose ase enchira yo bwasio kotariko bwakende nabo okuganiria gose nabo gotebia omonto nonye congratulations wetera aigase getembe television ritukoria rero anene mono abana bali banyarete gukora amatemu abo kerio banyorete tebia omwana onde bwensi okoreta amatemu ngongera ase ngincho tari bonsi bagwika chinga kecho gose tari bonsi bagwikaransira amatemu ayu nandi amativu asoka igo kabana inche ime iyo muroberi bwetwani ya getembe kiretwani yabugire obwenete kubuka naboigo erinde tuchake rituko ase enchera yo musasoko ase enchera yo bwamo kegima namba yesimi nereyore ase 0726447367 nyara kurikeriteriao ase kwambwatire kuri mambi yabono naboigo ekerengereri ikiago nkereki igo mancho murigereria chisemecho cha Facebook umuroberi iganigo kokoret togukoretera masemo unagetembe FM nabo chinsemo chiri cha YouTube unagetembe TV igo kabanenche wika chinga kingo chigokora ekera ongo chaka tigana chaka na yabere kagwate ko sali agenderete ase ense adena mono chinga kechi chokorigereria amangana yechisemi igo ngo chaka korwa ase oroboti romo waziri ubwechisemi omosike Julius Migosi ogamba litukore igoro ekero arenge kogwatoka amachibu ya matemu ya aborokiwa bekirasi ge 12 kyo mwaka oeta gose chi candidate cho mwaka o 2024 rituko ria igoro kurwaria ase enyomba ya Mitian House egotoka omochie o Nairobi mo waziri omosike Migosi ogamba neroyo and talk over. Thank you very much, Imelda. Waziri w'ekisemi Julius Ogamba nigo litukolia lero abwatuka amachibu ya matemu manna KCC omwaka oliweta bw'ekirubere 2024 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination kurenganera nigo aborokigwa chiribu chimibere 45 nemo nechimisatu ne 49 noyomo banyara kuba bakonyora chigrade chiria cyo kubaira chi university with direct university entry qualifications of grade C+ and above was 246,391, translated to 25.53% in the year 2024 compared to 201,130. Pande chiribu chiminye 52 nemo nechimisano na isato 53 nigo banyora ebiredi ibiri abyo kubaira chiskuru cyo bubundi gose chikoleje chiri chimanyikante na chitivets. The number of candidates with grade C minors, which is TVET diploma and above, was 476,889, translated to 49.41% in the year 2024 KCSE examination compared to 401,216, which is translated to 44.42% in 2023.
abarukiwa chimisano na isato na emerongene nigo kigima batanyora machibu abo ayega magiga yogotoka gusekubwatananirwa n'ichinchera cy'obokora. During marking and holding candidates personally responsible for any irregularities. There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. Inko reporteria ege tesani kagatambecha nigongoro kwa Maureen Siango. New Year 2025. Thank you and God bless you. Kubwatikana na roboti rumo waziri wechisemi omosike Julius Migosi Ogamba nigo anyarete goteba aborokiwa bare inseye miaka 20 nabu barenge ase nabu babwate omubaro monene ase abo banyara gokora matemu yo mwaka oyeta bono ekero arenge gukwana nigo aborokiwa bali babwate miaka 15 wika 19 bare omubaro oigoro mono eyekorokinga aborokiwa bagokora amatemu y'ikirasi g'ikumi nigo bagokora bari emyaka eri ya 17 and 19. Wati amachibi y'umwaka gw'ekiri 2024 gosoka ritko rya rero nigo mubaro bw'aboroke bali benge emyaka 15 na bali benge emyaka 19 baringa bange mono korengana na bali balenge emyaka 20 bali balenge emyaka 20 nigo baringa aboroke kiri kimyenye 59 kimisano na isato 50 nomo noyomo bali balenge emyaka 15 nomo gocha inse nigo baringa aboroke gwa kimye 10 na isano nemo The number of candidates aged between 16 and below increased from 16,040, which is 1.776% in 2023, to 20,546, which is 2.129% in 2024. The highest percentage of candidates registered for the 2024 KCSE examinations were within the appropriate age brackets of between 17 and 19 years, constituting 684,765, which is 70.95%. Imeye kaunti ya Nyamira borokigwa babwate inse y'emyaka 15 nigo baringa borokigwa kimye 10 kimye 444 emyaka 19 kogenderera baringe aborokiwa kirwisano na isato kimye 4 noyomo nakorwa se kaunti ya Kisii aborokiwa bali babwate inse y'emyaka 15 nigo baringa aborokiwa kimye kiribu 20 kimye 5 na 13 hase bali baringe emyaka 19 kogenderera baringa aborokiwa kiribu eriweyemo 53 na batatu kubwatia nobotuki nige kaunti ya Kisii yerigetie kerengo ekenene kia aborokiwa bali baringa inse y'emyaka 13 nabo igo bali babwate emyaka 13 kogenderera gingo ripoteri getaseni kia Getembe TV Hinche Julie Kerubo. Boigo aboiboli na barokigwa kurwa chinsemo gosebunge ya Kitutu Chache North nigo obono bagenderete gochengira amachibo maya ya matemu ayo anyarite kobwatu kwa rituko rigoro aboiboli abo bagukwana anene mono kurwa abe chisukuru chechi secondary buna bono esukuru ya Geturi egotoka ime ya Sensi esukuru ya St Peters Nyakora ime ya Kegogi na boigo chisukuru chinde nigo barokiri omugokobo magega yabana babo gwita matemu ase enchera ere yokogokya kigima na boigo aboibori bande nigo bemurunganeire ugotanyara machibo abo gwikari tukoregoro maragoba ase batebete omochando bwenete wake nigo onyarete kwene kigwa ase chinsemo chinyinge ime yebunge yo umosakito Daniel Ntiri no arenge ase chinsemecho asa matemwa haya bwatu kwa litukulero no mwaziri wechisemega Kenya omosike Migosi Ogamba kurose bunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii umuchengoni kwene kiwa ase skuru au echo cha kolyebu ya ase skuru ya secondary ya Geturi yegotoka ase wodi ya Sensi yalikia emin ya isano nemo nugutakyanda ase iraborokiwa ase university wetania 2023 ginto abamenyi bensemeyo
na borokigwa bagokera asense mwende amachibwa yegamba nigarikigwa ase skuru ye secondary ya St Peters Nyakora ejegotoka ase ward ya Kigogi ase bongega ya Kitutu cha North gento mwalimu munene ase skuru iga Patrice Michira ate abangoetera ase kubwaterana ugochakia kwemerobeli mijia ase skuru no kwene kibuna aborokigwa mbabwata maskani igoro negatie binto ebyo byayirira gokora buya asa matemo manene yo mwako eta tuatema gutariza abana buya abana twari kubarenta prep ya mambia na ndi twatwara chinsa chia mugaso lunch an extra lesson na marona roigo twatwara anata prep ya magoroba twama kogenda games ase toko abana bali na barabu obwate talent ase uno mupira na bintu binde aboro baje gukora training nanyana bo hegati y'ikискuru kura sense mega wikekero tokogende mbeo etibarakora kurikia chigrade cha borokigwa baigam kubatekana ne network erense roboti turakubwatirie hasiri tukolia nkyo igati yabo eria ye secondary ya weseke yeitibo hiye gotoka hase wodi ya Munyerero skuru ye secondary ya Kinyoro hiye gotoka hase wodi ya Munyerero igati ye chinde chinyinge erikurigereria una chiakoretie hasa matemayo tubwatera nchinjere cyonse no na ase fees ye kobora bosaba abayihuri bagende skuru bakwana n'abarimu babeke emiroberi emiyako bakona kolie fees abana babera asi skuru ase chiskuru ekyo kitaranyora amagisi abo abarimu niko bakwanira gosemeri kwabo asa borokigwa babo gucha gukora buya asa matema yo mwaka uria twakorete bobe lakini mwaka uyu na otroche gwike mini agenda iguru ase ngencho ye bidii twakorete buni skuru na nduna abarimu ntubwate challenge ne network lakini ase abana bali komitwa nyorira matemo abo mbaro angesaba bachire university babwate chigrade C+ ku chigoro na bande ntogendere kunya ko check we hope by tomorrow o ikamambi na bokonyora twa nyorire elisarions ndel tumanya kurwe min nguru batrega taseni kyaga tembe kurega se county ya Kisii letrane nguru ko Daniel Wontiri naboigo chinga kiechecho nigo abaibori naboiga aborokiwan abarabokorwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba egotoka county ya Kisii na barabu bagendete kuchengera amachibwa maya ya matemu ayu yo mwaka oeta naboigo ekira buna bonokorwa ase skuru ya Hema High School nigo aborokiwa hwetanie kerengo kiemerongetano nebere igoro yemia banyarete gweta amatemu abo Meshak Orure na oroboti rukubwatia mwasiri wechisemi kubwatuka amatemu amanene ritukoria rero nigegatie skuru korwa sorogongo rwa Nyaribari Nyaro koribuya igati yabe skuru eria Mulemani Masimba Gongonta na Ivacho High School echobo igotia Nyaro korikia machibwa ramaya ase skuru ya Mulemani go Nyaro koira bana 70 ase university karo batware mini grade eria 7.0 abantu baminto bagetembe TV litukolera turi no moko monene asa matemanya ariko gagosoka ikiagera twanyare kwa togokorora twakora matokea ya ramaya asa abantu twatemia 130 nyasa tokonyire twira bana 70 university igota batanga mbiamono with amino 7.03 igana ariko saba ibuli karakende kora nyanga mwana na riskali twatibaga moreta Mulemani ine skulira mokonya asa matokea Simba High School erbo gotetigirima ekro ya Nyargo dikia machibwa mayali tukoria rero ikaro banyara kuira bana 19 ase university matoka igara maya yo gukunda so fire system igerense tokona kuligeri results ngora twaligeri iria sabana bake abana twaligeri anga 25 abana more than 19 so far bachire university ali tukoria rero ase school yetu ya Masimba matokea twanyaligiria somo wewe engaki entambe obwatera namo asaba alimu abanafunzi abaibuli tumwono mwako oyo erete twabwatera namo tugakore bidi tutalikorara kiregende twalikokoramo matokeo atalibosacha so jengwakera abanafunzi bali balenge 2024 mbiyamono batomekire skuru yabere proud nyone kenyoro bona iga bana bagogete
mwaka uyu noro tukonya twabikire strategies buna tugochikoenderera amatokeo aito nyarete nande mwaka uyu nande bono nkobera mama ya mono kabisa kubwayo mwaka uyu so tigatwa arimo manene obong'ontanire niganyara kogokera amachibu manene yeritukoria rero ikiranyara gotebe skuru ya bong'onta nigo yakorora omokikorwa ase mini grade eri ya 3.5 wika 5.5 ikarboigo yanyara koira abana 19 ase university kemenge nende abere okora buya kini miaka ya magega igabwango tarakora buya ono oise koriereria ero nabatore no magoko manene egekogera eskuru twanyorire grade chingia una totaranyora bwango iga abana bakoende university this year na bara bange mono because ntorakora korigerera lakini amatoke ali provisional result twaranyorire abana na bara bange korwa twabata mwana wa last year bona na bali gwetani no na 20 ekende emini yaito yarenge 3.6 last year na boya achire 5.5 and around there no entranya calculate esengenche network erense lakini yagente kanene ngelinga bono eskuru ase konyere ya sukire ya ramokirie abantu twagokire yani toroche ngano mo gasobara abeiga toroche twameseri wa masari ya nyasaye na batokore nyasaye mbiya mono Acho high school ibo nero yanyara okori biadero nigo yanyara kogokera machibu manene ya matemu manene yo mwaka oyo iga ekarwa igo nabaro banyara gutware mini grade ya 5.5 ekarwa igo banyara kuira abane 20 ase university. Our results, the total of our 113 candidates is with us, and we are very happy as a school because we have improved from last year's result from 4.6 to 5.3, and our candidates that are going direct to university are 19. We appreciate because we started very badly at the start of last year. Jana bo niga baibori boigo banyara kogokera machibu manene yo mwaka oyo iga banyara gotebo kubwatirana kwa baibori na boigo aborokwa n'abarimu na kwagerera abana baiga banyara gokori biyaso omwaka orio eta ando mwibori omokoro sana abong'onta bokoro na korire emeremo emenene lakini jitu koriara no mogoko manene abana baito baitire buya nyasaye tigabakonya n'abarimu baito mwesi pimorega na abene irimbi ya mono abaibori baitu mwesi mwachira na abene irimbi ya mono na abana baitu mura musika abarimu na abaibori na inu musika abarimu na ibara tosomeria abana baitu buya ekine kiegenta kanene twachire twagokire ase miaka emenge twarithirie bire tukoruga ya masimba totanakora lakini bono iga twakenyore abaro 19 bakwenda abuna abana abandi nande kore FBD na rwasorgongo rwanyari bari masaba rieta riane igongoro kwa Dan Msungu na korwa ebunge ya bubasi gotoka ekaunti ya Kisinaro abaibori aborokiwa na barimu tibatigariti magega na barabu nigo obare no mogoko monene magega ichi skuru cha chinsemecho gokoria buya basaki baito no obare ngaroro na boigo bunda abagatoretera chibicha chikobwatia Ekerobono amatemu yekerasi gia 12 bw'omwaka oeta abwatukwali tukoria rero nigo chiskuru ao ime yebunge ya bobasi charekana gokoria buya ime yeskuru ya Bishop Mugendi Nyakegogi eywe gotoka ase ensemo ya Itumbe ime sub-county ya Sameta Boniface Masese nyausi oyole omwalimu omunene ime yeskuru eyo nigo agokera amachibu ya matemu ime yeskuru eyo abo ase skuru eyo yanyora emin ya 52 nechinuguta 14 ime yesukuru eyo ya Bishop Mugendi Nyakegogi nigo abana babere abatangani banyora emin grade ya B+. B plain baba abana 33 B minus baba abana 50 mona babere C plain baba abana 50 C minus baba abana 15 na babere D plus baba abana babere nabo igo D baba abana babere mwalimu monene Boniface Masese nyausi togenda tugapokea matokeo na bono tugenda tugukwana twanyorera matokeo ya wanafunzi 80 so wanafunzi abaya 80 abana 60 already bameke to university mbada C+ and above
abana twabwate omwaka ori nabange twabwate abana 244 igo konyora result igana bera ile chingaki kubakura bonse lakini tubwate amatumaini nga emini yaitu neche improve tubwate kana na yare twanyolire boniga nigo mwalimu oyo boigo aboria aborokigwa baria bataragokigwa n'amachibu y'amatemu abo koirorera amatemu abo gose gosoachi college liyo kogendereri amasomo abo mwaisha semwabeta yakonyora matokeo shukuru Mungu atago isanegete bona kuaga netia na munde na boka roro goso koirora chikozi neti nyinge tyo school chi college cheito TTI nyatanyora grade kiraka ile university na bogo chini chi college checho tadi rasmi mama magenda chi university ase eskuru ya Christ the Teacher Kenyoro eyo gotoka ase nsemo ya Ogembo nigo mwalimu omonene boigo agokera amachibu yeskuru yae abwase aborokigwa bonsi komina kianda bakora buya kegima. Kenyoro secondary school is situated in Sameta sublocation. We registered very few students, but we expect the good results. We actually did the exam in another center because there were very few, but despite the fact that very few, we expect the result which is good. Ginko ripoteri egetaseni kiagetembe korua ase sub county ya Sameta yego toka ime yebunge yabo basi me county ya Kisii. Eliatariane Brian Nyakundi. Nabo igokorwa ase county ya Nyamira chisukuru naronchabete chigokoribuya ase amatemu ayo anyarete kubwatu kwa rituko regoro gose amachibu ayo yo matemu yo mwaka oeta buna bono eskuru yabamura ya Kebirigo nigo nero yabete kegokoria buya ase umwana mutangani anyorete grade gya nabo igo eskuru ya Sironga Girls nero nigo bono umwalimu monene bweskuru yo anyara egoteba aborokiwa beskuru yo mbakora buya gwetania umwaka abwechirububere 23 gose amachibu ari iyo mwaka o 2023 boigo nigo banyarire kwe murunganeria enchera yoko cheki amatemu ayese mitando asebagoteba nigo emitandao erengora Fatgad Gisemba na Mange Chiskuru ao kurwase county ya Nyamira nigo bagokeire amachibu amaya yo mwaka oyo kurwase eskuru ya secondary ya bamura ya Kibirigo nigo umwarimu omonene bweskuru eyiga serieta Clement Nyangacha nigo atebire nonya umuruberio bwokuria amachibu ayo korengora korende mbare neki bagosemeria kubwatikana na machibu ayo amake banyorire amarieta ne Clement Nyangacha chief principal Kibirigo Boys High School. A rough breakdown to what I want to what a plane AM, A minus chikire 20, CP plus chikire 20, CP plane nichiro more than 10, CP minus nichiro. There are some 2 C pluses and so far to what is C minus AM. And then matokeo it was kila sawa 55 out of 123. We are hoping it will improve because the quality grades have improved, especially A minuses. Last time we talked about A minus chiarenge 4. Wana tayari chekile 20 yanga nande ntora ari matemu ne quarter yoto lo chama to ara matemu ari nse ye quarter gorende dugene tena chi quality grade comment chire boigo ne meaning ko mukirigo boigo kurwase eskuru ya banyaruka ya Sironga nigo mwarimu omonene bweskuru eyo Madam Jane Nyanumba boigo agokera amachibu ayo batiekire konyora gwikachinsa 11 ekero twatarira eskuru eyo. My name is Jane Nyanumba, the chief principal of Sironga Girls. Candidates are 860, so it will take us quite some time. Out of the results that we have retrieved, we have had 92 girls, of which A minus are 8 in number, B plus are 24, B plain are 34, B minus are 26. The net is so low, but we are progressing well, and we are hopeful that by the end of the day, we shall have all the results of our girls. We thank God for this result. And we are hopeful that
By the end of the session, we shall come out and celebrate. Thank you so much. Kurwase ensemo yegati ya baiburi abo abana babo banyora amachibu amaya nigo babwate ajaiga Marieta na ko kupemina muamba uwo muchoke birigo wanere manga nete birigo ba mwana ko kore biashara gaiga asa onkonyire usenirie mwana one wetire ari kusoma skuru ikona kura tire challenge nyinge twonesa otakonyire wachandikire twayaiteire wetera kurwa kurusia ebesa segeta gukosomia mwana na afiri kuja agora nyabuto yunge urugeta ngona akira ekano mokoko monene aso mwana one okurukware sinya nyakohe o veilo kokora matem kurwarige siaga okorire buya pakana nyenje na agira moire tusia bono ma Hingo reporter ya Getembe TV kurwase bunge eyeiga ya West Mugrango egotoka county ya Nyamira Njefatigad Gisemba Moigo tutari gutiga magega abarimu banene bechi sukuru ao na barabu nigo babwate mange bari gukwanira kubwatikana na machibu ayu yo mwaka o 2024 kose ya matemu yo yekirasi ge 12 yo mwaka oera abarimu banene kurwa chisukuru ao me yorogongo rwagusi na barabu mbabwata yaiga barenge gukwana Kusara Mora Okeyo, Inter-Deputy in charge of academics, Yoga Secondary School, Gewata Deputy Vere, Oyosnena Manaitega, Deputy in charge of administration, Metusera. Omo Gotuata Liculiarero, passing into Amatoke, Makori, Akesi, Nasoka, and the Koranga Soka, when you're letting it Tindiana Kiakogara about Tobago, letting it to Tipu and Audio Wikaraboniga, asking in China and Yoto Sumbua, when you're letting B plus, is a noibere, when you're letting B plain, is a nemo, when you're letting B minus, Combinaisato, when you're letting C plus, Emeron Gevere, when you're letting C minus, is a nemo, when you're letting D plus, Ayamo, Nasi plain in Togenda to download the network, Nanga to a cold. Abana by the Makoli, Baringa Bana Timinia, Namerogeta, Navaveri. One more to Gate, Korenga Narco, and you're looking at one by to Akodia, like Yakogera, Togo get it. Uncle Kumirica Gesales Senior. Gonde no Mogoko, Esauria Bana by Toba, Tireba, Codirama, one of the Nomoko, Monene Monto. As a result, to annual, check your results. We have a total candidate from there, students. So far, we are checking about 20. Out of these 20, about 10 are qualified by the university. Because we have a lot of hopes that out of 84, we expect around 30 to 35 students to make direct entry to the university. Last year, 20 was a good class. Our number in discipline, above all, the support father. I'm barely 1 year in this school, and I thank God for the support. To restore the lost glory of this school. Bageri kumera nyasanga mbiamano twakolia bano mwa 2024 mwakolia ande litukolia lero tore no mogoko ngamatoke abasokire tigatwira ninya sambia mona se merememi y'abantu bakoro mwakolia skuru chitu chons jagusi abaigo masaba north asindo mo chairman skuru yito ya Nyakongo boys asando mo principal system yo wasokia matemu ya bekwa yere ngora lakini ninde no mogoko watebinga amatemu ase alitwanyolre ase skuru yeito abana merongo kianda na kianda twanyolra amatoke abo so far nasa abana abo mwana oyo mwa nabate A plane abana 15 babate A minus abana merongo 34 babwate B plus abana merongo 45 babwate B plane abana babere babwate B minus abana bande babere babwate C plus
asa abana twakoretie abana 254 ntogenderete konyora amatokeo onde lakini edalili yarorekanire ng'ambuya abana nabo barakore buya igo tokumwerera Nyasaye mbuya mono barimu abaiburi ase okobwatera nobuya kwagerire amatokeo aya arorekanire. C plus 90, C plane 6, and Sukuru has a mean of 8.568. So we want to appreciate the 2024 class for the good result that we have received, and also thank our stakeholders for being there for us, for supporting the school to ensure that we attain this good result. And I hope that as we start preparing the 2025 result, the 2025 candidates, our result is going to be better than what we have right away now. So otherwise, I want to thank you for being here with us and being good partners, and we will continue doing the same for the good of our children whom we have been given to take care of us. Asante. Murai wense omuske William Samoei Ruto nigo nere bono abwatukire gose nigo anyarire korokia okogoka kwae magega yaborokiwa bange gokoria buya ase amatibu ayo anyarite kubwatukwa rituko ori igoro bono nigo anyarire goteba emeroberio eri eserikali ya Kenya Kwanza yagerire gose yanyarire kubeka ase wizara yechisemi nero yeirerete aborokiwa gokoria ase amatemu abo ase enchira ere engia kigima murai wense kagukona rituko rigoro ekero konyora amachibu ayo abwatukirwe kurwa county eri ya Uasin Gishu na raya abwate. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru tena na tena. Tumetoa examination ya watoto wetu leo. Hiyo examination imetoka kwa njia mzuri. Ile walimu wengi tumewaajiri karibu 76,000 wametusaidia. Mambo ya masomo yetu ya Kenya inaanza kuonekana sasa, inaelekea mahali mzuri. Ile science subjects tumeongeza wale wanafunzi ambao wamefaulu. Masomo kwa ujumla, the results ya mwaka huu ni bora kuliko results ya mwaka uliopita. Kuhakikisha kwamba wale walimu tuliwaajiri wameanza kufanya kazi na wanatusaidia to improve education outcomes. The teachers we hired, the facilities we have provided, the additional budget we have committed has now begin to bear fruit. We are seeing that our examination passing is better than last year. STEM subjects have performed better than last year, and even our girls have performed better than they did in the past. Kwa hivyo hiyo kazi yote tutashirikiana tukiwa pamoja. Kwa sababu ya nafasi ya masaa na bado tunaenda mbali. Mwancho murigereria netogoteba gose togoteba hongera sana uchase abana gose aborokiwa bonsi bari banyarete gukora amatemu abo nabo igo banyarete konyora amachibu abo rituko regoro bono gukwirana nande goika ase orogongo rwa Gusii ekero tukurigereria amang'anande egati ya ritobwate ng'amo na bono abakagerwa babere bobibi nigo banyarete gusagano na goika oyomo konyara kokenyo goika ogukwa nabo igo nigo abo bakagerete gose oyo mobo nigo anyarete koba kagochia kanyarete koba kagotama ase oyo ndere aikeretwe na boigo kwegwa chinko machimbe nemioro boika ogukwa oroboti oro nasinjera ekobwatia abasae kamuranche tigana no koboko korugotambe onye mukoigwa muomerane na makweli na wiga matuko emerongene yumoibi aya ni gagocha mega y'umusayi miaka igatu gusaganwa ni riororocheria abanyakenyoro ase kenyoro kiaria nyamba ni gutoka emyage sugo dimyanya riban masaba ekaratemete kuiba ase duke emo y'umonchoreria agasagano n'abanyakenyoro abo nago Kenya kenywa guikaga sirio bagima bwae eduka ase bachita baibi kuiba bono igo chiarenge sasta ya botuko tukaigwe bikuro ase twarenge nyumba
bono tukaigwa abantu bagukura kumbe bachire kuiba eduka bono ene raundi ya kabiri abaibi ababeire bagocha gotwibira bono tosinyire ng'ani nki ekebe akigo togosaba abaibi aba onyama ogokora iga mbobe mono sana goseba nabang'ina baminto gachinga gotokoigwa iteru roche bona sabang'ina baminto ase omonto okwerigeria abaibi aba tochandire mono bono gakingi moroche kire korora ngikiaba twanyorire no mwibi oboka butuko ocha kobune eduka ya Maxi baramubune itarira rioka ekinenge nto bachire rioka nonya nabo nigegotebekana nigo musayo gabainge no musayo ndo mwabo oyo nyate kuminchoria makweri ayo ekero batemete koibe eduke yo ekero igo monchorerio igaga sine kubarra sara eyo erenene ekero nande gotebekana aso mwaka orio eta digaba ibi abo bachete ase eduke yiga koibe binto bitamanyikaneti bie chibesa chire chinyinge ase eduke yiga ase bagoroka ritoke abantu barachirota rirero rioka nane mbaje to omutienyo nane nande ko bagotagora bakaigugwa bagatama nero koranga yabe pati embe abantu abaige karo baikerwa oyomo osirio obogima bwaye bono tugusabe generation yenke abana baito batige konya gokora ebinto bitaiyo eserikali ebwata okoboko gotambe na mwanya bantu kage chiwe yokonyora okorire egento atarengereti gokora ekarage korire rioje kunyora inki akora togochia sembe omusayo igataramanyikana osesobo kumanyikana ekarabo igabo ibori baboriwe onde bwensi omwana oye aborete koruka gwikirana ase enkendu ya ichuni boigo kwenekia gose omusayo yumba mumanye ndomaitia sarwa ndomaitie kenyoro kiaye bono sirio obogima bwaye bono okuna kukware ko bogosaba kwane ng'aki abantu tiga baonchoke bagende chikanisa batiga mang'ana y'oboibi ekiagera oboibi mbori kobairande ogosiria obogima akore egente gesinini asayo nasabeire abana baitano nsi bakoigweria ogieri nondo okabwate ebirengererio nokoboko gotambe acharigereria omonto okwete roche mae meteime igara atige takwiranerera ase omugambi gwekenyora ekeganyara kwenekia eng'ani yeiga onyara goteanire buya basae gotiga gwesonania ase chisabu chire chimbe nabo igotwara okoboko koro gotambe ribaga riabo gwesonana gotia ase chisukuru chiobobundi kwigira chikosi chia maboko nabo igokwenyorera eng'eri yabo gwetera chikosi echio begeire nabo igekera obanyanyimbo begetaseni kiara masha bekera nase ensemeiga nigo banyara korusia omobiri oyo nyagosira na konyoira goika ase engendu yagucha ekero igobotuki bwachakigwe erimo rioka nagochaka obotuki bwokomanya ng'a omomura osoba ngai naende ng'o bagokora ebiasara ebinene bono nare gosaba abanto baminto January kero omonto tigari egento kiaye egeke kero okoria kiaye egeke okomenya amatuko are ng'anaki chitibeti chieto chiatebire abana baende basomere egento gekorokwa ng'anaki chikosi chia amagoko bono omwana ogo gagete erangi ebiara oroche ngasi kiaracha gokora ya amagoko na erangi kare ntwe twamaete na abasubati barenge gwaka ebiara bono onyorire eng'eri yaye buna ebuku egoteba bagoteba ng'ana naki abarandi bari momanyete eng'eria yebibe ngento kieke amakwere bono ma koripotire getaseni kiagetembe korwa iga ase ekenyoro eke iga kiaria nyambane ekegotoka ime egwodi ya gesusime ya nyari bari masaba erieta riane igo nkorokwa Dan Musungu nekero ase ekero omwamugusi nigo bono abantu abange babeire bagotwara ebitina gose babeire bagotwara okung'usanana igoro yechibesa chekiombe bono omusibati oyomo korwa ekenyoro kia buchura masagara ime yewodi ya Nyatieko nigo omanyekanete buna Rose Mora nigo abeire kagotigerwa gose nigo abete kagotigerwa chinkoma chimbe magega yokobunigwa chibesa chekiombe nomukagerwa oyo nyarete goikirania egekorwa ekio nigo igetiwe ase egitaseni kia banyanyimbo ase korende bono eamate ya Rose Mora ekoboria eserikali enyare gwesonani eri familia yu enyare konyora oboene bwaye dipo nasanya musakito norbotirwa sinchira engikirano kegima omusubati oyomo asereta Rose Mora korwa sekenyoro kia bochura masagara gagenderete korwalia chingoma chiemeyo maega yokobetwa n'abasubati au bachite kumusagana mwaye liga aliyo chito kanyenya kaiga
iga ndiri pale kunkurura rinko kungusa kuchibega nalianko analiando mitega i kabwata ndiri tuko ninanyirure tin kaminyo kabono go chaga iga akagenda mwechirani yana akamenya ko mwechirani yana ekera uri tumuya akamenya ko mwechirani yana anda akachukuyo mara asobosaki bwaime nigo bono bakorera ekibare kobuna kene ngiye bakumuna kini barabwe bagoteba ni ekyombe nga gusaba chibese nakana na kyombe kitali gie chibese kyombe kiekeregie egie serikali mina na spora bachite mwane bakanyora nkaransi para bagande ni chabatete tukanda guchinga bagikaransa bagande bi ndugete ngwa samere twekyombe ona mangana ari gwasomere tunaronte tonte imogo iganya mandara kurwani kamate yaya njitingo maniria mangana yo mwakuri na mangana na mangana abakagero babere nigo bachiete bichuko maiga yayo yo mokobiko byara na goikigwa asegita seni kya banyanyimbo kya nyatieko chingaki obonchurere bwabo bwokonyoro bwene bwatumirite nyasi musacha akamurangiri ndagacha munacha iga ndebona abantu akera singenjo abantu nabangiga abaranjona masarulia kumugwera bona igansa singenjo boro bwato monte muire rugo akairu police unako iru police enda karali tukeli melinde oyo igoro no aliska abo kaira gatanga gentonge yango kare bono gasinga bono ninki kitoko konyana ne serikali yetali ntunda ntangani no yuko yakobeta abantu emeyo na nareti yetali ntunda ntangani ako beta abantu kali ya bwato kikwatanga gentonge yanjo barankole atangani tikine getangani tukoambulinda sinje genka mwana ya karwali akagwena nande narumeto mwana onde nsaiga bo mungina nari nsai oyo kamuruma nere nere kento bari kubona ne bie byombebi bono kubori kwa ncha serikali asenge timbu ati maga na mutu asengo cha senge ncho igo ako kore konda twagwatera nencha gwasengo na liya masaru na nyora ikomichana twabuka ndira bana skuru cia kwami serikali yakonye abanyakenyero nigo bono bagikirie ngane yeiga abare ngunyu baramo amaru ana rabe mugitigoro bakacha kurwanya umwana yoga ekyombe kubare ngekyombe umwana na batingurwa ari gukana ngekyombe tokwa gubese ngato kunyara gwakana na leta tisabetio mintano turi nere bijya ntwana korana tumangana ngamnasi nanda abana basini ningi bakunywera marugoro bagusalie kenyo omukugo kugamba tata musacha ari bosapiga inse kabati uripoteri kitaseni kia ukia gatembe korwa kenyoro kia buchura Masagara kegotoka imeye wodi ya Nyotieko litera na inkoro kwa Dipon asanya nogusaba waito nga ebikorwa bunebyo binyare gokeigo gusirwa kurwa ase orogongo rwa Gusii hono mwancho murigereria ekero otogendete konya kubakira gusikonya kubatebia abarokigwa nga hongera sana guse congratulations ni gobono ndachi kogenda ase mutimo komoke nabo igo tuchakorigereria chigazeti cheri tukoria rero nere samiyenda erio gokoenekeria guse gokoerera narali agenderete lakini ekero ngokoboria nga ayo agenderete gwateka bonega ngubwatikana noroboti oru gose engane yo ere imeye wizara echisemi asabono abaroke wabange mbagenderete kwego kinabo igo chi family chinyinge nchigenderete gutingira amachibu amaya ekero ore nanche Matilda baigo ngongo kuboria chinse mochiri cha Facebook so ime yagetembe FM erinde onyare konyaro moroberio yoiga eyamase mogose live nabo igo chinse mochi ya YouTube naro onyore unagetembe TV live gose AM asemo ya namba yetu ye studio nere yore 0726 44 73 67 manye erietari yago chinse mochiri kwa bokire korwa gose chinse mochiri kwa mbwatire kurwe mambi yabono nabo igo ekerengereri kya ongereki no bwate omwana ase family yawo koreta matemu na nde akanyora amachibu akubagokia bune family nabo kunyara komotebe congratulations wetera ase egetaseni kya getembe television nabo igo chinse mochiri otobwate tukoro nabo gototebi onye esigno kerebuya gose enebwate omochando akeigo igo ere rituko ria ijuma nande ekero turachi ko twaiga ase studio nabageni nabo bare abarokiwa ao erio tunyare gukwanira amang'ana ya matemo yaiga anyarete kubwatwo kwa nabo igo tunyare kumurikira amang'ana ayechisemi gongo kuboria kero ndachi konyo amache akeigo tobasa guska kiagera ngwira naturi na yanda mange ime yechi gazeti cheri tuko ria rero Edwani
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, hygienic kitchen and dining area, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, skating, modeling, debates, scouts, and inspiring music programs with adequate training equipment. Our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2025 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658 659 for more information or to book an interview. My name is Dylan Musa. I'm in PP1. I love my school and my teachers. Welcome. My name is Kaden Zabangwen. I'm in PP1. I love my school and my teachers. I welcome you to our school where we learn and play. Timiza School. Discover your best. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Zikun Clinica ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko igoba kubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura igoba kulingolia babwenia na kurwa amaliogo igoliria bolia amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukali ulcers kulengania chiomon amarwire yenda marwire y'abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigoba kuigura kera litukulia Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa ikomenemo chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use obakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemirongo ebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigoba koni ya chimabol bunabono chitable taps koni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo echechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwatech double corner shelf a tower rack
chi scrap holders, chi soap dispenser, na boigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type au. Ebinto bia plumbing beyonce p. Bunabono, PPR female, PPLT, PPR stop valve, valve sockets, PRS, chi generator mbabugate chi type chonsi p, chi submersible pumps, chi drill mbabugate chi type chonsi, chi bench vise, chi meter saw, Anson scales, na boigo mbabugate chi water tap ochonsi p. Simiti, chi chuma, chi water tank, chi water pipe, amabati ye chi type ochonsi. Emesumali no ego toka eyubugachi ne yamabati. Niko bago toka Cansons Plaza aseparena na ya Kisumu Highway. Inchuo sha Ceramics bwego dira serigurianse. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Eduka ye Yolomat Supermarket nigo yakoletiri ubwansu asebagorosia emigati emiya babwate umugati uli oyolo white bread bochi gramu chimi inye yoro white bread bochi gramu chimi ibere yoro mandasi boigo chi queen cake chi buns chi birthday cake so chi cake chi nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintubiria bichi cho abuna tissue, papers, serviettes, Apic detergents, igatibinde ebinge. Nkoni abali chindagira nebinyuwa, bunabono, bwate omochere, chidengu, biscuit, chisoda, cheese, namabuta yugo karanga, ase omagori ainsekegima. Semeli yobo chenu, bwate ebintuna basiri boda, sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge, semo ilia yeskuro, ni gobabwate bintobuna, chi file, chi brown cover, ebitabu, chi karamu, crayons, egati yabinde ebinge. Tuwe chanda, buno nabokonyora ebibionsi, asuko batalira, ime yensemelia, ya nyabite ime county nyamira, usoba kiresimi ase enamba, 0781111555, Yolomat Supermarket, asubuansuo, nambagoli amaya, minyoka. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Ine nubwetu musangerekano oligitiko genda asobwangu nigali egwikia ubwangu nandebuya noligitiko genda ni yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate otegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egali ende yonsi ekoire mpaka asoligitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisi, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi, Nechinsemo chichietana ine. Buki Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Ine nurigetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Prince Shiners Academy nero eskuru nigobabwate daycare all education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinya bale ebe wabia bana na kubagilia chigosoli ao gatiobu ya bonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokorali bwabo sombi asi abana bonsi inyora aborokia na bange na bancheire ne wizara yejisemi chi interviews niko chigendere tekera lituko liye Jumatatu wika Ijumaa niko bagotoka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti Prince Shiners Academy Richibu Richisemi Chingia. Thank you for giving me the best food, the best teacher. He can let me go. Now I can say I'm no longer a baby.
Trainers Royal Academy kisemo cha jogo kwa stage niwa naingia ndani kidogo anga 200 meters na kwa nyara Trainers Academy rawu ebo shine Trainers ndo atabanu bare qualified abantu babwata passion n'abana kuko retire mwana wo Trainers ayo manye itire eskursi seiterenke kere mwibeli akonyara weiteria mwibeli rete mwana toko igwana nawe bya iyo wakane skills yago ayona ndakoregas emwana asome ayona korete skills yago nkente muno akonyora by the end of the term akonyora okorete ngo mwensi na bari ganiri Trainers. Gitemba Television Ekeonga Kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. Thank you and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you and welcome to Keroka. Gitemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best n'enyagitari ya chirengu maso gusegasegire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini ya kerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemeremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange. Wigo, mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya. Igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga. Iko bakwigura kera lituko. Ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba. Nuga Best niko bagotuka imeyumo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu. Ncha samarieta ngoro kwano ngaki. Ana arwareta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene. Chinya gitari narete ne chininga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete. Kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best. Chimashini echinji abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis, nkabwena asthma, nkabwena pressure,
boigo n'amaroira ndamanga yarenga omubere one ntamanyete nawenete asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. riria na rari ari asichi gazeti cheri tuko ria rero anene mono kero tugendete kurigereria gusikumurikira amang'ana ari imeye wizara yechiseme bona kero nkorigereria iga ase inchira yobwango mono korende ntarachi kurigereria chigazeti ngokoboria chinseme cha Facebook nonde buna Getembe FM chinsemo cha YouTube Getembe TV nabo igo enamba yesiminere yure 0726 447367 yara kurika erite riao nabo igo gusangana inchego chaiga ase studio erio togendere gochengira amatibu ya matemu ya barokiwa ase inchira yobwamo kigima bono chigazeti chire obosi obwemeze itori tukuri rero igombwate egazeti ya The Standard, egazeti ya Daily Nation, egazeti ya People Daily nabo igo egazeti eri ya The Nairobian ase engencho yebiro erio nchiko banchira abarokiwa bari bago chiko kobana ntoiga ase umurubiri yoiga esigeka egekekere bosio nigo nkorigereria bono egazeti ya Daily Nation ekero
kerongo chirigereria chonsi amangana chibwate na mangana ayechisemi gose amatokeo ya matemo yo mwaka oeta sendo chenga na bebegete chibicha chia barokiwa ao korende chibiche nchiri chibwekaine ase chigazeti chonsi ikiagera irit korigoro omo waziri bwechisemi omosikemi gose gamba tanyareti korangeria gose korangeria marieta ya barokiwa bali babete bagotangana nabo chiskuru chibekira iga chiri chibete chigokoria buya ase korengana ne gazeti ya The Standard yakoteba ringana rimwe mweri goteba Kapsabet Kabarak top the rift in KCSE kero korigereria nga echiskuru echo ya skuru ya bamura ya Kapsabet na boigo eri ya Kabarak na cho chikorete buya ase chinsemo echo cha Rift Valley. Esekoteba 2024 results, traditional giants Kapsabet High School and Moi High School Kabarak show their mettle once more, producing the highest number of A's in Rift Valley. Ngachi skuru eche na chichabwate abarokiwa babwate alama ya A. Ose grade kirikia A ase obonge mono ime yechinsemecho orgongo orwa Rift Valley. Ase bone gotebana Mangu Alliance High, Alliance Girls, Mary Hill, and Kenya High led schools that produce the most number of A's nationally. Ekero korigereria abarokiwa osechi skuru chiri chabwate abarokiwa babwate omubaro goromono wa grade ya A nigo chare nabone skuru ya Alliance High, skuru ya bamura ya Mangu, naboigo skuru ya Banyaruka ya Alliance, naboigo skuru ya Mary Hill na Kenya High. Echo nchiri chabwate omubaro origoro mono wabarokiwa babwate grade ya A. Yunkorengana ne gazeti ya The Standard yeri tukoria rero naboigo nebwate omubaro wabarokiwa bari babwate chi gose banyorete grade ya A ese Kenya enkima ese omubarore eribweyemo chimisano nemo naboigo emerongo kianda na batatu 1693 candidates abanyorete a grade ya A naboigo nebwate chibicha chiaborokiwa bari banyarete koba gose konyora a grade kegoro mono korengana ne gazeti gose korengana no botuki wabariki we gazeti ya The Standard yeri tuko oria rero naboigo nebwate chiskuru echo chenyarete gokora bia ase nebwate amarieta ayabaroki wabo naboigo ne chigrade chiri babete bakonyora ase obosio obwe gazeti yo naboigo korigereria ase obwango mono egazeti yo amangana bwate na mangane bwate nayo yechisemi ayo are ase chipeji chinyinge gochakira epage kerongorigereria umugano yo nigo chakirete epage ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na rimo bakawika epage 10 gochaka epage ya kabere ya gazeti ya The Standard wike epage 10 ligo ebegete aroro aborokiwa na boigo chiskuru chiri cyanyarete ko bachigo koria buya ase amachibu ya matemu yo mwako eta igo egazeti ya The Standard onye koganetie korigereria naki aborokiwa bakorete konyora gazeti yeri tukoria rero origererie epage ya kabere wika epage ya 10 eri omanyenga chisukuru na kichikorete anana mono ekero utagete kubwatia gose korigereria chisukuru chiri chira ase orogongo orwagusi na boigo kero unko suka bosio egazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero ero nigo nero ibwate omugano mungao ekero ya The Standard emoregete chinsemo chiri cha Rift Valley egazeti ya Daily Nation ya rero nigo emoregete orogongo rwa Nyanza esegoteba Nyanza Giants Shine ngana ndebono aborokiwa kurwa ase orogongo rwa Nyanza nechiskuru gete nchibete chigokoria buya una abotambe na esegoteba na 2024 KCSE records broken with the highest number going to university and more girls than boys sitting exams. Ngabono aborokiwa abanyaruka nigo babete bakoba abange ase umwako yose amatemo ayo anyarete ko gagokorekana umwako ita ese gotebana nande enerengaki aborokiwa bari omubaro ori igoro mono bwabarokiwa onyarete konyora a grade gose a grade kirya C+ gochigoro yokogenda chisukuru Chichu University. Na indese gotebana old order, Nyanza's top schools have once again proven their academic excellence, delivering stellar results in their last year's KCSE exams.
nabo erigerete iga ase gotebana analysis of results compiled by Nation by last evening showed that Maranda High School, Maseno School, Ngia Girls, St. Mary's Yala, Kisii High, Cardinal Tunga Mosocho, Kanga High, and Asumbi all exceeded their targets, sending a record number of students to universities and cementing their dominance. Ngaisi skuru chibekire aiga usichanyalete kumorekwa ni gazeti ya Daily Nation uikari tukorie goro maragoba nigo abaroki wabakoretie bia ikero kurigirira kurwa Sorogongo rwa Gusii ntubwate skuru ya Kisii High hose Kisii School na boigo ntubwate skuru ya Cardinal Tunga Mosocho eyore imeye county ya Kisii Nero na boigo ntubwate echichi gotoka Orogongo rwa Nyanza ntubwate Kanga High School Asumbi na boigo nechu skuru chinde echo chabete chigo korea bia kurase Orogongo rwa Nyanza ayu nkorengana ne gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero na boigo nero ige gotebanga onye kuganete kurigiriria na kichiskuru chabete chigo koria hose aboroki wabo babete bago koria bia kura ase Orogongo rwa Nyanza nabo okonyora omugano yu asenchira yo boikira nugo chakire page ya kabiri oika page ya ikomenda kabiri ya gazeti yeri tuko riarero hose gazeti ya Daily Nation na boigo nebwatenga some top candidates nationally nebwate nero korengana ni gazeti yiga nebwate aborokiwa bari use egati aborokiwa bari banyarete ko bago koria bia ekero onkorigereria iga ase chiskuru chitanga ine guse chibekira iga na marieta ya aborokiwa nigo chiskuru chinyinge chikorwa buna bono chinsemo tubateeskuru buna bono Strathmore School, Alliance Girls High School, Mangu High School, Kapenguria ekero onkorigereria iga gotirimbuka nigo chiskuru echio chikorwa chinse amwachinde tari korwa iga ase county ya Kisii gose county ya Nyamira iga ase chiskuru chiri chibekirenga nchikoretie bya kigima gose aborokiwa bari babwate ebirengo beigoro mono gose chipoint chegoro mono tibari korwa iga Sorogongo rwa Gusii korende etogenerete goteba congratulations gochase aborokiwa bonsi ikiagera mbabete bakurikia amachibara maya mono kirokorigere yapuna bono eskuru ya Cardinal Tunga Mosocho nigo yanyarete gokoria bia nabo igo eskuru ya Kisii High School twarigere ichiskuru kurwa chinsemo una eskuru ya Bishop Mugendi Nyakegogi eskuru eri ya kurwa Rio Kindo Boys nabo igo chiskuru chinyinge chiskuru yaba muraya Nyambaria skuru yaba Nyaruka ya Sironga kurwe county ya Nyamira chonsi negatiye chiskuru chichanya tekorikia amachibu amaya ntobwate skuru yaba Nyaruka ya Kereri nechinde chinyinge echogo ikaboniga abaibori mbagenderete konya gochengira amachibu amaya ya matemu ayo akorekanete nende ase engenjo yebiro nana nkoko inyoria nende ntobwate aboroki waiga bagochogosangana intwe narali ali babere bagwetera ekero bari ase chiskuru abo babe teba gwikaransira amatemu abo yikirasi gikome na kabere igo mancho morigereria agenda kuba ime ya umuroberiga abwetwani ande ase obwango mono tutarakora chigazeti korigereria gazeti ya People Daily nero ese misegoteba record 246,400 candidates to join university ngabono aborokiwa wetania chiribu chimibere na boigo nkokora bare nkoso bare university nande enero engakentanga ni kegima aborokiwa bagoso university bare abo mubaro oreigoro mono ase ego tebana exam results show that a country achieved the highest number of students with C+ and above since 2016 ngakorwa omuroberiga guse amangana ya iga yokorigereria aborokiwa babwate grade ya C+ and above ochagete kurumaka 2016 wekira boniga nigo umwaka oyiga guso mwaka ita onyarete kori aborokiwa umubaro uri igoro mono bwaborokiwa baria bagochikoswa ase university kose baria babwate C+ and above nigo baringe 246,400 abo nabo bagochikoswa ase university aiga ase NCA ya Kenya igazeti ya People Daily nero ne bwate chibicha korengana nobo tuki gose korengana nenjira abatemete kumurika rituko ori igoro igazeti yu okonyoru mugano yu ase enjira enyikirano kigima gochakira page ya kabere oika page ya gatano na kabere erio omanye na kichiskuru chikoreti na kiabarokiwa bakoreti na boigo naki amatemo aya nyarete kurigererigwa
ase omwaka oyo iga nabo igo aina rondo chenaro aramangana manene kigima ase egazeti ya People Daily yerituko riarero nabo igo ekero nkorigereria ntobwate egazeti ya Nairobian ero nige gukwanira amangana yo bwanchani sekoteba na deadly affairs why mzungu lovers are dropping dead ngani ngibono abanchani bari bakubwatana n'abasongo bagenderete kone gusiria amagemabo sekotana Mombasa ra they arrive in Kenyan coast with a thirst for adventure but what begins as a journey of discovery quickly turns into a dangerous affair as they find themselves entangled in the charms of men who deceitfully steal their wealth and ultimately orchestrate their tragedy. Ono abasongo mbare anene mona abasongo abasacha bagocha aiga asinsi ya Kenya orogongo ruri rwa coast nabo igo bana kubata n'abasubati abakenya kurwa chinse mecho korende abasubati abakanya oranga intentions jabo gosebirengereri bwabo mbiri biya bakorera kubaibera enibo nabo igo koirira abasonga bugosiria magemabo ase chinjera cyobo tutukana gose wetera ase ogoitwa ayonaro ari ase egazeti ya Nairobian yeritukoria rero nande ngukunyorenga egazeti ya Nairobian nigo okoyenyora egazeti nigo okoyenyora kira ritukoria ijuma eyo gota ne gazeti ya The Standard egotoka ritukoria ijuma eyo anene mono nigo konyore kumurekera amangana abuna yo bwanchane nabo igo egazeti ya Taifa Leo ase obwango mono nigo ebwate nero chibicha cha barokiwa bagotingira amachibwabo gose amatokyo yerituko ayo bwatogetwe ritukore igoro no mwaziri bwechiseme segoteba mawiji wa KCSE ngabono bali babete bakobanga nabu ababui bamatemwa ya yo mwaka oitane bwate chibichabo nabo igo negendete gukwandira amangana mange segotena matokeo ya CSE bora kuliko awali ngabono ainaro matokeo aringe amaya kubwa amatokeo ande onsi abere kako to kubwatuko amatuko aetire gosebuna egazeti eyeiga yende iyateba ya People Daily kurwa umwaka 2016 ayanaro gose igoro nario amatokeo abwatetwa amaya kigima kurwa amoroberio bokoira abana babwate gosaboroki babwate grade ya C+ and above university nabo igokero ngocha gukora ngorigereria oroboti rukori kwa emirimo iga ase ensi ya Kenya kero ngorigereria ikiombe keri gya Public Service Commission anene mono ase ogochora kuri kwa mangana ya principal secretaries ase bono abantu bari banyarete ku apply gose banyarete kwerikia kurigia emirimo eyo ya ikiombe gose amangana yoboriki principal secretaries gose obarikia banene imeyechi wizara mbalimbali nigo bono abakenya ba erigetie gose kurigia emirimo eyo nigo barenge chiribubere chimi isano na 15 na babere 2517 abuna bairigetie ase kiombekyo gose bari kurigia birogo ao byoboriki imeyechi wizara ao principal secretary position ase abo babete bono nende ase bari banyarite amarita abo anyarite guitabirano gose babete shortlisted igo bare emeyamo na kianda nigo bare abantu 109 ese kurwa tokurigere kurwa orogongo rwa gusi county ya Kisii nebwate batano noyomo abo banyarite gusamarita abo anyarite kuba shortlisted ime ya amabagayo a principal secretaries nabo igo county ya Nyamira nebwate oyomo ono okubolia ngoria ningi ese biroge bigonye amabagaga kwenano ale emye ya mona kianda gose 109 wa shortlisted kwa makonyora county ya Kisii nigebwate batano noyomo county ya Nyamira nebwate omonto oyomo uyobete shortlisted bonekero kurigereria iga mangana rito kurukanga balance tayo aroro gose kurigereria mangana regions gose each county ogochora kwabete ko korekana ntokumanya abantu banyamira bata apply te ase egasi ye baisaine gose ningi kyabeto mochando kuri county ya Kisii mbatemete bare batano nomo lakini kero kurigereria chinse mochinde njibwate mubaro ore igoro mono bwa abantu bakwerikia ase amabagabu na yaiga igo obari babete shortlisted county ya Kisii igo bari batano noyomo nabo igo county ya Nyamira nebwate oyomo amarita ya bari babete
koba shortlisted no arega ese buna bono tubwate oyo kurukunga Josephat Maikara oyo onyarite wa apply korwa omwaka oyo ni gachorire ase gochokobekero kerikia Deputy Director General at the Americans and the Caribbean Directorate ni gauchokorire manganari ye chinse echiga chibekire gaiga nigo abekire koba omo Principal Secretary ogochikobera gosikorigereria amangana ayo naboigo entubwate Dr. Kennedy Ondara naboigo ogochiko amangana ya academician naboigo entubwate Dr. Bahati Karanga naboigo obeire kako korigas buno omo director ase amangana aria ya machi gose Kenya Waters Agency gabereka okore mirimo ase kyombekiri kya Kenya Waters Agency naboigo Edward Monyangi Gisemba nere iga are ase amangana aria a youth naboigo ntubwate Wilson Paul Maroa ntubwate ere korwa chinsemo chiri chia county ya Migori korene no mugusi korwa orogo chinsemo chiri chia Kuria naboigo ntubwate Stephen Motari Isaboke oyo abo bare koreto mobaro goika batano noyomo korende se county ya Nyamira ntubwate oyomo oyo manyekanete muna Dr. Nyakoba Eric nere no are aroro naboigo ochete akaba appointed buna board member ya Moi Teaching and Referral Hospital nigo are umwana siasa koro asichinse mochiri chia Anyamira igo mwancho murigereria amabaga unayiga ekero akobwatu kogosekero eserikali itagita abantu berike kwanyore county ya Kisine county ya Nyamira abantu tibari weso kya sobonge berike amabaga bunayiga gosekero kende berikia kwanyoranga county ya Kisii bachorera abantu batano noyomo kwanyoranga county ya Nyamira ero yanyorire omonto oyomo tubonete kweboria omochando ningi gose omochando norori tubwate into buno mugusi ekero asekero twabere tukoriranga eserikali terikoena na mabaga gose amabaga buna yaga tari gotoikera bono kwanyoranga gosekero kende kero obarenge gukora ogochoroko ebinto mbire byarenge kurigereriwa naboranyore ngabari bare gochora abantu abaiga gose bare gukora shortlisting mba nyarete gutumeka mbanyare tukurigereria amangana yo a region balance igo mwancho murigereria amabaga buna tugendere kweboria ninki kogera abagusi tutari gotoka ase obonge ekero ebirogo bune bibia serikali gose oborai byanyarire egosoke mwancho murigereria ayo naro nabwate ase chigazeti cheri tukoria rero ekero tugendere tekonya gochengira amachibu yaba kiwa bari bakora amatemu akirasi ige 12 yo mwaka oita igore nenche Matilda imeyo ga obwetwani ya getembe ase engencho yebiro nigo bono torache kobarigani usenda chigo so aiga ase studio na borokiwa baikaransirite amatemu iyo mwaka oita irio banyare gusanga ebirengereri byabo nari babere bagwetira batarakura ikirasi ke gie 12 go mwancho murigere nyara gusanga usegendera koba 90 email chinse bojiria Facebook na boigo YouTube ase to koretero muroberio yiga AMO ase AMO enamba yeto ya studio nereyo ori wake simi kokoboria ngakoranche nyara kolikari uko kose ujumbe fupi gochaiga ase studio eriteria o chinse mochiri otobwatite koru ose obwatite omuroberio yiga obwetwane koru naboigo ekerengereri kia ongereki ondete yo ayora nyara gotebia congratulations igo gendera koba email omuroberio yiga ekeronda chikoirana ninchikoirana nabageni abo bare abana bemyaka emeke gose abasae abake aiga ase studio togendere gusanga amange tobusagoska ikiagera ntobwate amange tukubangerete Getembe Television ekeonga kiamamogusi.
Enyagitari ya Medford nigo egukunarĩria clinic kya Neurospine tariki 10 omutinyu mutangani umwaka yoiga o 2025. Consultation fee ni chishiringi chiri bubere ni chimisano chioka. Abarwaire bali babwate back pain, neck pain, hip joint pain, disc bulge. Bali babwate obukungu bw'ogutara nabo igogwe kumba, numbness na tingling of feet, persistent headaches na brain tumor. Mwariganiwe ase clinic yekiga kero asenchera ya bene. Tarere asenyagitari eri ase para ya Hospital Road. Kose otwakere simi ase namba 076210